E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa pait ya uni u channel. Ngait skhem o wa em phi hei chait hei khiah iwa pura. Ki khubor wa kwah wanrah cha phi, wa chah kem u Salman Khan, neidaw wa thok u ya ki bru wa boon ngut hei liang ka pisa. Tæ ye u man wa phi leh da dep jooh takhoh phi wa kam kini ki bru wa thok ha ki online social media kiwa ya pynemkam i ha kini ki sngi, kam ka Facebook, ka WhatsApp, Instagram, Viber, wa kiwi kiwi ki online social media. Tæ ha kani ka video ka wow pait i kattæ, da man ko kawi ka nuksa wa hap ya syndong bha i neibhah wa boon ki bru wa thok na ki online social media ha kini ki sngi. Tæ chwa u sdang i, yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor, ya subscribe ya uni u channel, dep tæ ngat ha utu u bell, dep tæ ngat hei wa thoh ki all. Khnang wa yow man phi kiwa nyngkong eh u yoh ya ki khubor mynda upload i heiwan heiwan i por. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Chah kem uwi u bru u wa pyrtuit Salman Khan, neidaw wa ak ne kam u ya i kyrdan IPS officer, i kyrdan yong u ma Robin Hubus, hapoh ka Facebook, WhatsApp, Instagram, wa kiwi kiwi de ki online social media. Utæ u Salman Khan da thok u ya ki bru kiwa na ki jylla waphær waphær, kiwa hap hapoh ka North East India yong i. Wei heijooh i por, utæ u bru da pynemkam bakla, wei thok u ya ki bru da u phone number wa da dep register hapoh ka jylla Manipur. Utæ u bru da kam wei thok u ya ki paidbah hapoh ka jylla kiwa hap hapoh ka North East India hei pyrtuit ka emergency donation, heiwa da boon bha ki bru kiwa da ya noh kylluid mynsiem ha katæ ka emergency donation wa chna da utæ u bru wa pyrtuit kam u Salman Khan. Katkam wa ong u IPS Robin Hubus, utæ u bru da pynemkam bakla u ya ki dur yong utæ u IPS officer, kiwa deiñ u da ki uniform, kam ki profile yong u hapoh ka Facebook, Google, wa ha kiwi kiwi de ki online social media. Yow pan pisa wei thok ya ki paidbah kiwa ya sah hapoh ka jylla waphær waphær kiwa hap hapoh ka North East India. Wei heijooh i por leh, utæ u IPS officer da kyrpad u ya ki paidbah waroh kiwa da dep noh kylluid mynsiem cha katæ ka account thok yong u Salman Khan, hei wow sñiawbha ki wow phah ya ka receipt, u phone number yong ki, wa i pyrtuit wa donate ki ha u WhatsApp number 9810008346. Khnang yow pynuñ biang ya katæ ka pisa dep noh kylluid mynsiem ki, wei heijooh i por leh, kam wow ya kyrchan ya ka dak wa thok utæ u bru. Utæ u IPS officer da pyntip u leh wa em kattu katni ki khynnah khynroo napoh ka North East India kiwa jooh ya pyrchang wow pan pisa na ki bru wa kjut, hei pyrtuit ka seiñ u Hibus, kawa tip kam ka Helping Hand, kawa e yarap ya ki bru wa chah ktah ha ka khlam COVID-19. Ki pulis da khana ki leh wa nin ka sngi da yoh ki u kem ya utæ u Salman Khan napoh ka jylla Rajasthan, u wa da mlien bha wow thok ya ki bru ha ka WhatsApp, Facebook, Instagram, wa kiwi kiwi ki online social media. Tæ kini donhi ki khubor wa kwah wanrah wa kwah u pynsñiaw cha phi. Tæ ya ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ya subscribe ya uni u channel khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Sngi wa suk wa kmen ya phi waroh ki paralok.